Sinia, ang sinia tong baksa, ngay bong no bang sinia, ngay an mong ngay prosmit dabama, ngay kami ngay ay tangkol sigay bari. Ngay ako no, tinito sung iro palkay hasal samba joto na phai manjak ba kya, ngay sung tiniro phai manjak laiman ngay joton thaimano, sini buwa gra, morom grang bibikram bisul manikoni asaimani sal, bini tini 112 tong bini asaimani sal, ngay sung tau bini asaimani salno rubai sung kegrang thang tong layo ngai aboni segang mane bini bochini tifran rogai tam tam sam phakya sung abo kisa sananya lagano no bo saimano abo mane botam tam khalenga tekhono kisa abono uthalina layo ngai ang musumuta ngai nadi mane 184 ni bisingo joton sai success ki ngai chini bibikrom mane ke bono ngai bochini tibrasan rogai je khalengmani sung abo paifle bono pokmaya bo kaisa architecture bo tongmani ngai educated person to bo tongmani no ngai aboni bisingo bo architect ni bisingo bo nijisu architect khayoi chini tabo nirmohol bo kini niji design khayo kintu nirmohol do abo to no bo joton chemano ngai chini MBB college bo niji architect khemani keb no ko naya bo niji design khayoi bo abo snami mani ngai gabon bore second world war pro bo ngorong no chini british rong no goi ngoni sign against bo fight kya ga fight khen bagai sini tipani fast state rifles ramnai bono sini buwagra bibikrom no nge abon bore sungte saimano sung tiprasoro income tax tambagai renangya abo sabo sin bagai olama sanam bikya olama sanam nenbo sini buwagra bibikrom no bo olama sananya ka sung tabuk jerokom abo sakai wansaro hi sanak lai thango SCS SC ro general ro borok bukai income tax renango sung tabo income tax no asu abatai phaiku ngai sung abono boje khai klangmani bin abono sung jiban phan pokmaya ngai abono sung agi to haste rogo asu khalije kotor khai ngai sung taklai no hoje kai joto amsayo no bin ma sai salno kaham kam gai palanai bisi burum no sung chai tongnai je tebo kaham gai bin morong khai thana bagai ngai kok to bi salia jora bong to khasini ke granane ngai an kok girono muthare Betul. Ini mau subdi. Subdi. Enggak. Tunggu. Sini live money paithak bubagrani debor mana kek rawai kene chongpini no kek rawan program jangan. Sudah. Sini live money paithak bubagra binasa mas halno chongpini. Habis